Пурӗ республикӑна ӑмӑрту вӑхӑтӗнче 2000 яхӑн хӑна килмелле. Кунашкал пысӑк мероприятие нумайӑшӗ хӑй тӗллӗн килесшӗн пулӗ. Ҫавӑнпа та паян хула администрацийӗн тата полици ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Спорт уявӗн тӗп мероприятийӗсем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре тата Олимпийский «Спартак» стадионта иртеҫҫӗ. Чемпионат тӗлне ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме пур майсемпе тивӗҫтернӗ. Уяв кунӗсенче 1000 ытла полици ӗҫченне явӑҫтараҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Павлов халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме хатӗр пулнине палӑртать. Полици, паллах, тимлӗ пулӗ. Анчах кашни гражданинӑн хӑйӗн сывлӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхӗшӗн хӑй яваплӑ пулнине манмалла мар. Уяв кунӗсенче хула урамӗсенче пӑкӑсем ан пулччӑр тесе ҫынсене ҫӑмӑл автомашинӑсене килте хӑварма, обществӑлла транспорт ҫине ларма ыйтаҫҫӗ. Сумлӑ мероприяти иртекен вырӑнсенче видеокамерӑсем, металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Пысӑк сумкӑсемпе металтан тунӑ япаласене килте хӑварма тӑрӑшӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.